mengenal Engkau dan menyanyikan pujian kepada-Mu yang maha tinggi. Sekarang kita menuntut kumpulan puji-pujian Bapa Putra dan Roh Kudus. Selamat pagi dan shalom semua. Sentiasa saya merasa bahagia kerana mengenal begitu seorang Tuhan yang selalu berada di tepiku, yang selalu berada bersamaku. Tak kira aku sedih atau gembira. Seorang Bapa yang selalu menemaniku, mendengarku, biarpun menghadapi kesedihan, kesusahan. Aku tahu aku bukan seorang. Dia ada sentiasa bersama aku. Dia selalu ada bagi kami. Dia adalah ketenangan kami. Dia adalah Tuhan Bapa kami. Bapa kau mendengar
lebih dalam lagi melindungi Tuhan, dengan lebih dalam lagi mencintai Tuhan. Lebih dalam lagi. Satu hal yang ku rindu, tanya
Yesus, terima kasih pada pagi ini kami dapat berkumpul beribadah bersama, memuji dan memuliakan nama-Mu. Yang tidak dapat hadir, kami tidak tahu apa permasalahan mereka. Minta Tuhan menyertai mereka. Kami serahkan ibadah ini dari mulai hingga selesainya ke dalam tangan-Mu. Sebentar lagi persekutuan akan menyampaikan kebenaran firman-Mu. Bukalah hati, pikiran kami hanya tertuju kepada Engkau. Firman-Mu yang berkuasa, bantu kami untuk mengasihi dan mentaati firman-Mu. Dalam nama Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Mari kita sama-sama membaca 1-2-3. Semasa mendekati Yerusalem, Yesus dan pengikut-pengikutnya tiba di Betfage, sebuah hutan di Bukit Zaitun. Di situ Yesus menyuruh 2 orang pengikutnya pergi terlebih dahulu. Yesus berkata kepada mereka, "Pergilah ke hutan yang di hadapan itu. Sebaik saja kamu mau memasuki hutan itu, kamu akan nampak seekor keledai yang terikat, dan anaknya pun di situ. Lepaskan kedai itu dan bawa kedua-duanya kepadaku. Jika ada orang mengatakan sesuatu, katakanlah kepadanya, Tuhan memerlukannya." Dengan segera orang itu akan membenarkan kedua-dua kedai itu dibawa pergi. Oleh ini, hal ini berlaku supaya terjadilah apa yang dikatakan oleh Nabi. Katakanlah kepada kota Sion, Rajamu sedang datang kepada kamu. Dia rendah hati dan bersikap seekor kedai. Dia datang mengendarai anak kedai yang muda. Kedua-dua orang pengikut itu pun pergi dan melakukan seperti yang diarahkan oleh Yesus. Mereka membawa kedua-dua ekor kedai lalu mengangkut punggung kedai dengan jubah mereka. Kemudian Yesus menangnya. Banyak orang meletakkan jubah di atas jalan, sementara yang lain menggunakan di pokok. Dia lalu menyerahkannya di jalan. Orang ramai yang berjalan di hadapan yang menghidup di belakang Yesus mulai berseru-seru, "Pujilah Anak Daud, diberkatilah Dia datang dengan nama Tuhan, pujilah Allah." Apabila Yesus masuk ke Yerusalem, seluruh kota menjadi gempar. Orang bertanya, "Siapakah Dia?" "Dia Yesus Nabi dari Nazaret di Galilea." Jawab orang ramai yang mengelilingi Yesus. Inilah kebenaran firman Tuhan. Silakan. Saudara-saudari dalam Yesus Kristus, kita puji Tuhan pada pagi ini. Pagi ini merupakan kebaktian Minggu Palma, di mana kita mengingati hari ini adalah hari pertama kita melanjutkan Jumat Agung. Tema yang saya ingin sampaikan mengikut firman Matius 21 ayat 1-11. Saya rela menjadi seekor kedai, hasilnya anak kedai. Tajuk ini dipetik daripada petikan yang tadi saudari Evina mengirim kita baca. Kita mencatatkan beberapa kali Yesus Kristus masuk ke dalam kota Yerusalem, dan kali inilah adalah kali di
di mana kali yang terakhir di mana Yesus Kudus masuk ke kota Yerusalem. Kita masih ingat Yesus Kudus masuk ke kota Yerusalem pada tahun 12. Apabila masa dia sudah dianggap orang dewasa sudah apabila tahun 12. Kalau ikut undang-undang orang Yahudi. Dan selepas dia memulai kerja, kita melihat daripada Alkitab setiap kali khasnya dalam peristiwa dia ada pesta seperti Paskah yang mereka merayakan, Yesus Kristus akan masuk. Dan kali ini dianggap kali akhir sebelum Yesus Kristus menerima disalibkan di atas salib. Saudara-saudari dalam Yesus Kristus, apakah makna untuk kita bagi kebaktian ataupun hari Paskah ini? Saya fikir ada dua aspek di mana kita boleh sama-sama renungkan dari petikan Matius 21 ayat 1 sampai 11, yaitu ketaatan kepada Tuhan Yesus Kristus. Kita belajar sebagai anak kedai, di mana begitu rela ditunggang oleh Kristus Yesus. Ketaatan kepada Yesus Kristus boleh dikatakan sebagai kunci jiwa yang bahagia dalam Kristus Yesus. Ketaatan kepada Yesus Kristus boleh menjadikan satu kunci satu-satunya di mana kita memperolehi berkat daripada Tuhan yang kekal. Ketaatan kepada Yesus Kristus adalah satu percubaan yang begitu besar untuk kita. Ada satu ujian kepada kita untuk kita mengalami kehidupan yang limpah dalam Kristus Yesus. Ketaatan dalam Yesus Kristus adalah satu deka yang kita perlu buat supaya kita boleh kaya dalam rohani, boleh kaya dalam kehidupan rohani. Saudara-saudari dan Yesus Kristus, ketaatan itu begitu penting sekali, sebab hanya kita taat kepada Tuhan, maka tidak akan kita berikut kehendak diri sendiri. Dari segi duniawi, dari segi kebaikan orang, apa yang lebih bermakna adalah kita memperolehi. Tetapi ketaatan itulah akan menggerak kita, akan menyuruh kita, jiwa kita bererti bukan berapa kita memperolehi, adalah berapa yang kita sanggup mengasihi kepada orang sebab kita tersentuh oleh Tuhan. Ketaatan kepada Yesus Kristus menjadi satu tema yang begitu penting sebagai simbol pemuridan Kristus Yesus yang sejati. Saudara-saudari, di dalam jiwa anak kedai yang kita baca tadi, itu menunjukkan bahawa begitu taat sekali, di mana anak kedai itu dibawa oleh Kristus. Dan anak kedai itu juga saksikan apa yang Yesus itu buat. Bagaimana Yesus itu dialu-alukan oleh orang ramai di kota Yerusalem. Dan kita ketahui alu-alu oleh orang ramai itu adakah itu benar ataupun ini hanya satu awalan pengkhianatan terhadap Kristus Yesus. Saudara-saudari dari Yesus Kristus, mari kita bersama-sama berdoa. Tuhan Bapa di surga, kita memohon Tuhan membuka mata rohani kita, supaya kita boleh nampak kehendak Tuhan. Jiwa kita menjadi terang. Oh Tuhan, kita memohon Tuhan supaya membuka telinga rohani kita, supaya kita boleh disentuh oleh Tuhan, supaya kita boleh benar apa yang sebenarnya Tuhan ingin kita benar. Oh Tuhan Bapa di surga,
Kita berdoa supaya Tuhan membuka hati suara kita, supaya hati kita boleh menerima firman. Oh Tuhan, bantulah, mimpikan, supaya kita menjadi jemaat yang dikemari oleh Tuhan Bapa di surga. Ampunlah dosa kita. Oh Tuhan, kutuslah kita dengan darah Kristus Yesus. Kutuslah kita dengan firman Tuhan. Kutuslah kita dengan kerja Roh Kudus, supaya kita menjadi berkat kepada diri dan kepada lebih banyak orang, memperolehi kehidupan yang kekal, dan juga memperolehi kehidupan kekal itu benar-benar dengan kelimpahan, sebab kita mengalami hadiran-Mu, sebab kita bersama-sama rela diri sendiri taat kepada Tuhan. Dengan nama Kristus Yesus kita berdoa. Amin. Saudara-saudari, dalam ayat pertama, di mana memberitahu kita latar belakang di mana bagaimana Kristus Yesus yang masuk ke dalam kota Yerusalem. Kita tahu ketika Yesus masuk ke kota Yerusalem, itu sebenarnya sebagian daripada jajahan kerajaan Roma, Emperor. Di mana ayat 1 kata, semasa mendekati Yerusalem, Yesus dan pengikutnya tiba di Bethfage, sebuah pekan di Bukit Zaitun. Di situ Yesus menyuruh 2 orang pengikutnya pergi terlebih dahulu. Saudara-saudari, sebelum Yesus masuk ke dalam Yerusalem, dia perlu membuat persediaan. Mereka pergi ke satu tempat yang dekat dengan Yerusalem, tempat di mana mendekati Yerusalem, yaitu Bethfage di Bukit Zaitun, di mana memang begitu dekat. Kita kalau ada satu ingatan, kita tahu Yesus Kristus naik kepada Tuhan di dalam Bukit Zaitun. Betul? Masih ingat di mana Yesus Kristus dinaikkan kepada langit? Bukit Zaitun. Okey? Ada sedikit ingat, boleh ketahui ya, sebab Bukit Zaitun itu terkenal sekali kalau kita ada ingat. Jadi sekarang mereka di tempat ini, Bethfage, yang begitu dekat dengan itu Bukit Zaitun. Saudara-saudari, Jumat Agung adalah satu, kita kata beberapa hari ini, kalau bahasa Inggris kita kata Holy Week, bahasa Cina kata Senjo. Kita memulai dari hari ini, yaitu kita mengingati di mana mereka bersedia dan selepas mereka masuk ke dalam Yerusalem. Dan pada masa itu, Yesus Kristus, kalau ikut buku Markus mencatatkan Tuhan Yesus, dia walaupun dia masuk ke dalam Yerusalem beberapa hari itu, dia tiap-tiap hari bekerja di sana, tetapi tidak semestinya dia tinggal dalam Yerusalem. Dia mungkin tinggal di luar kota, tinggal di pertanian. Saudara-saudara, dia itu tempat yang sekelilingnya menjadi satu tempat yang bersedia, dan dia balik malam dan pergi balik kepada Yerusalem. Saudara-saudara, pada masa itu adalah masa di mana ada banyak orang yang pergi Yerusalem, sebab mereka merayakan Hari Paskah. Hari Paskah itu mengingati di mana mereka diselamatkan oleh Tuhan, mereka tidak dibunuh. Masih ingat dalam masa mereka di Mesir, anak pertama akan dibunuh jikalau darah tidak di pintu, betul? Atas pintu. Tapi orang Yahudi, orang Islam, mereka semua ada darah, sebab mereka diketahui. Tapi orang Mesir tidak tahu, mereka semua anak pertama dibunuhkan. Jadi itu kalau bahasa Inggris kita kata Passover lah, Passover, dan ditranslate, diterjemah sebagai Paskah. Kalau Passover maksudnya
Kalau pembunuh itu angel, yang itu malaikat yang membunuh anak besar itu dihakam pada darah, dia tidak akan darah itu darah, maka dia tidak akan bunuh. Mengingati di mana Yesus Tuhan menyelamatkan mereka. Dan darah itu menyimpulkan satu hal, Yesus Kristus darah akan dialirkan untuk seluruh dunia ini, untuk semua manusia di dalam dunia ini. Itu hal yang begitu penting. Dan selepas itu Raja Mesir mengkasih mereka keluar dari Mesir, dan mereka bersedia untuk pergi ke tempat yang disediakan oleh Tuhan, tempat Kanaan. Saudara-saudara dari Yesus Kristus, seterusnya kita membaca akan ketaatan. Mengapa kedai itu diguna oleh Tuhan? Sebab pertama ialah kerana tiada sesiapa pun yang mempunyai tanah kedai untuk digunakan. Maksudnya, mari kita baca kita ini dan kita ketahui di mana tiada orang guna dan Tuhan Yesus Kristus menggunakannya. Di dalam Alkitab kata, Yesus berkata kepada mereka, pergilah ke pekan yang hadapan itu. Sebalik sahaja kamu memasuki pekan itu, kamu akan nampak seekor kedai yang terikat dan anaknya pun di situ. Lepaskan kedai itu dan bawa kedua-dua kepadaku. Masih ingat kita pergi ke satu pekan yang dekat dengan Bukit Zaitun. Itu pekan yang kita rujukan adalah yang dibaca tadi, yaitu Bethfage. Saudara-saudara, di mana ayat suci ini memberitahu Yesus Kristus panggillah pergi ke pekan yang dekat dengan Bukit Zaitun, dan pergilah ke sana sebab mereka akan menampak satu ekor kedai yang terikat, dan bukan saja mamak mamak kedai di sana, tapi anak dia bersama. Betul? Saudara-saudari, kita baca lagi ayat ketiga, di mana kata, jika ada orang mengatakan sesuatu, katakan kepadanya, Tuhan memerlukannya, dengan segala orang itu akan membenarkan kedua-dua ekor kedai itu dibawa pergi. Saudara-saudari, itu Yesus Kristus sudah tahu semua, dan dia beritahu kepada anak murid. Mengapa kedai itu digunakan? Kedai itu digunakan sebab tadi kita ketahui bahawa sebab dia diikat, dan Yesus kata dia perlu gunakan ini. Dan satu alasan mungkin itu tidak ada orang berkedai. Tiada orang guna itu kedai, maka kedai itu digunakan. Ini menyifatkan kalau seseorang seperti kita pun sebagai seorang kedai. Kalau kita tidak digunakan oleh orang lain, maka Tuhan boleh gunakan kamu. Masukkan. Ada orang dia dibeli oleh wan, maka Tuhan dia adalah wan. Ada juga menyembah Tuhan yang lain. Ada yang menyembah nama, nama terpenting. Ada yang menyembah Tuhan status. Mungkin dia perlu ambil tempat yang tinggi dalam syarikat, dalam masyarakat. Ada yang menyembah Tuhan hiburan yang paling penting. Jiwanya sudah dipenuhi oleh barang-barang yang lain. Di sini kita mengifatkan kalau kita sebagai seekor kedai yang digunakan oleh Tuhan adalah jiwa kita sepenuh untuk Tuhan, keluarga kita untuk Tuhan, kerjaya kita untuk Tuhan, pelayanan kita untuk Tuhan, apa-apa saja hati kita hanya tunjuk kepada Tuhan. Orang-orang yang benar-benar dipanggil juga mesti dipanggil dan diamanahkan oleh Tuhan. Karena dengan cara ini boleh bersedia untuk melayani Tuhan dengan segenap hati dan jiwa untuk Injil dan juga untuk perkembangan kerajaan Tuhan. Apa saja yang Tuhan ingin, kita ingin. Apa yang Tuhan pilih, kita pilih.
Tuhan akan bertanggung jawab kepada mereka yang setia kepadanya. Jadi kalau kita dipanggil oleh Tuhan menjadi murid Kristus Yesus, maka kita perlu taat kepada Dia, ikut kehendak Dia. Kalau kita ada ketaatan, sebab kita kata kita, sebab saya tidak ada diguna oleh orang lain, saya hanya diguna oleh Tuhan. Jiwa saya perlu uang, tapi uang itu untuk Tuhan. Saya menyambut keluarga ini memuliakan Tuhan. Jiwa saya hanya untuk Tuhan. Saya ingin jiwa saya memuliakan Tuhan. Jadi saya tidak akan membuat sesuatu, saya tidak mau membuat sesuatu yang dimana saya dipusatkan, tetapi Tuhan dipusatkan. Saudara-saudari, ada satu soalan yang kita tanyakan. Kedai itu, donggi, betul? Dikenali sebagai binatang yang begitu lemah, lambat, dan bodoh sekali. Tetapi dalam Alkitab, Tuhan menggunakan kedai dalam berbagai kesempatan. Contohnya Tuhan Yesus sekarang mendunggangi kedai untuk masuk Yerusalem. Apakah penggunaan binatang kedai ini? Apakah simbol dan juga apa maksud di belakangnya? Sebenarnya kedai bukan binatang yang dikatakan oleh orang tersebut di mana begitu lemah, begitu lambat, begitu bodoh. Kedai sebenarnya mempunyai kelebihan di mana dia ada kemampuan yang tidak terduga, yaitu dia ada kemampuan untuk mengangkat barang-barang yang berat kalau dibandingkan dengan kuda. Sejak zaman lampau, kedai menjadi alat kemudahan yang penting sekali seperti kuda. Pandangan terhadap kedai sebagai binatang yang lemah, lambat dan bodoh merupakan kesan pandangan orang di mana mereka membuat kesimpulan secara terburu-buru. Namun antara kedai dan kuda lebih digunakan sebagai kenderaan peperangan oleh pemimpin atau raja. Dan kita tanya, kini mengapa Yesus Kristus memilih kedai, donggi untuk masuk ke Yerusalem, tetapi tidak menggunakan kuda? Apakah ada kaitan dengan pemahaman kedai di atas? Ramai orang keliru. Mengapa Yesus menunggangi kedai? Kerana kedai dikatakan binatang bodoh, lambat lagi pun. Kalau Yesus itu raja, tentu ini membuat seorang yang berpandang secara umum melihat apa yang dilakukan Yesus itu tidak benar. Namun menunggang kedai bagi Yesus bukanlah mengenai layak atau tidak layak menjadi seorang raja di pandangan orang umum. Bagi bangsa Israel, jika Yesus menunggang kuda yang merupakan satu simbol akan harapan bagi mereka, maka kedai yang dikatakan bodoh, lambat, lemah itu memiliki makna yang lebih dalam yang mau ditunjukkan oleh Yesus Kristus apabila dia masuk ke dalam Yerusalem. Walaupun Yesus Kristus dia menunggang kedai yang begitu lemah, tetapi itu sebenarnya tunjukkan keamanan yang Yesus Kristus untuk tunjukkan. Saudara-saudari dari Yesus Kristus, Emeritus Bishop Gereja Metodis di Malaysia, Datuk Bishop Emeritus Dr. Peter Chua Sing Ching, yang pernah menulis satu buku untuk jemaat. Dia kata kita akan diizinkan oleh Tuhan yang cinta akan kita. Dan marilah kita bersedia membeli. Bukanlah apabila kita tidak mempunyai jalan keluar lain, hanya kita memilih jalan di dalam jalan menghijau. Kedai itu guna bukan kedai itu tidak ada peranan boleh beli. Sebenarnya ada peranan.
Kita kalau kita melayani Tuhan secara sukarela ataupun sepenuh masa, bukan kita ada jalan lain saja. Kita ada masa lapang, jadi kita menggunakan masa lapang itu melayani Tuhan. Bukan kita tidak ada barang juga. Orang yang melayani Tuhan adalah orang yang sudah ada banyak pengalaman. Ada di antara kamu begitu sibuk dalam kejayaan lo. Saya tahu di antara kita awal-awal pagi sudah bangun, begitu rajin, saya begitu seru. Mereka begitu sibuk, tetapi mereka masih mau melayani Tuhan. Mengapa? Sebab kita tahu Tuhan itu adalah pusat dalam jiwa kita. Sama ada kita buat secara sukarela volunteer ataupun kita buat secara sebagai kerja full timer atau part timer di dalam gereja. Saudara-saudari dalam Yesus Kristus, dalam ayat ke-4 di mana kita kata, hal itu berlaku supaya terjadilah apa yang dikatakan oleh Nabi. Ketaatan oleh kedai itu kita mendapat bahawa sebenarnya kedai itu sudah ada perjanjian. Sebab Yesus itu kata kepada mereka, kita perlu gunakan. Tuhan Yesus perlu gunakan dan mereka guna oleh Tuhan Yesus. Taat kepada peraturan Tuhan untuk digunakan oleh Kudus. Yesus mengutus 2 orang murid dan berkata kepada mereka, pergilah ke kampung yang berhadapan dengan kamu, dan kamu akan mendapati seekor kedai dekat dengan anak kedai yang di sana. Tuhan Yesus kata, marilah pergi ke sana. Marilah kepadaku. Kita pergi kepadaku. Kedai itu melambangkan orang Israel. Hal ini pun boleh melambangkan semua orang percaya Yesus Kristus. Kedai itu ada kedai yang kecil, yang tidak begitu ada pengalaman, dan juga boleh melambangkan orang yang bukan Yahudi. Ayat ini melambangkan ukuran orang yang menghormati Tuhan, termasuk orang Yahudi dan juga orang yang bukan Yahudi, yang pada asalnya dilantai oleh kehidupan keluarga, pekerjaan dan lain-lain, dan tidak boleh bebas. Tetapi Tuhan menghantar murid-murid niat untuk menunjukkan kita dari dunia. Kampung sebelah dilepaskan, dibuka dan dibawa ke hadirat. Matius seterusnya menunjukkan bahawa apabila Yesus mentunggang kedai jantan, kedai betina mendahulunya, iaitu mamanya di hadapannya. Apa tujuannya? Apa maksudnya di belakang? Adalah seorang anak kedai yang belum pernah ditunggang mesti masih berkandung kepada ibunya dari segi psikologi, emosi, walaupun dia diceraikan sepenuhnya ketika itu. Maka kita lihat anak kecil kedai itu ditunggang oleh Tuhan Yesus, tapi mamanya mengiringi. Saudara-saudari dalam Yesus Kristus, kita lihat Alkitab kata Yesus Kristus akan menunggang kedai. Sebenarnya ini sudah diberitahu oleh Nabi, di mana dalam Cakaraya bab 9 ayat 9 dikatakan bersorak-sorai dengan nyanyi, hai puteri Sion, sorak-sorai hai putera Yerusalem, lihat rajamu datang kepadamu, dia adil dan raja. Dia lemah lembut dan mengendarai seekor kedai beban yang mudah. Di sinilah kita lihat maksud di sebalik penggunaan kedai oleh Tuhan Yesus. Dia hendak memenuhi apa yang telah dibuat kepada orang Israel. Dia hendak menunjukkan bahawa dialah Sang Mesias yang telah datang. Walaupun adalah tanggung jawab untuk setiap orang beriman untuk menyebarkan Injil kepada orang ramai demi Tuhan, tapi tidak bermakna semua orang akan dipanggil oleh Tuhan melayani Tuhan sepenuh masa.
kerana melayani Tuhan sebagai kejayaan bukanlah mudah. Di sini dikatakan seekor kedai itu diguna oleh Tuhan Yesus Kristus. Macam kita bertekad untuk berhidup untuk Tuhan Yesus. Ada orang secara sukarela, ada sepenuh masa, ada orang separuh masa. Tapi yang lebih penting adalah semangat kedai itu rela diguna oleh Tuhan. Itulah yang dipentingkan. Saudara-saudari, marilah kita lihat baca ayat ke-6. Di sini berkata, kedua-dua orang penting itu akan pergi dan melakukan seperti yang diarahkan oleh Yesus. Mereka membawa kedua ekor kedai itu, lalu mengalasi panggung kedai dengan jubah mereka, kemudian Yesus menunggangnya. Di sini kita diberitahu bahawa orang-orang penipu itu yang diutus Yesus sudah membuat sesuatu yang Tuhan Yesus panggil, dan mereka berjaya untuk membawa kedua-dua ekor kepada Yesus Kristus, dan Yesus Kristus pun mentunggangnya dengan jumpa mereka. Saudara-saudari, kita rela ditunggang oleh Yesus. Kita rela menjadi seekor anak kedai yang digunakan oleh Yesus Kristus. Apakah sebab? Sebab ketiga adalah kita bersedia untuk buat sedemikian. Tapi siapakah orang yang bersedia demi untuk Tuhan? Saya memperkenalkan seorang pastor yang dinamakan oleh John Newton. Dia ada ciri-ciri tertentu apabila kita kata dipanggil. John Newton ini siapa? Dia terkenal dengan satu lagu, Amazing Grace of Rama yang luar biasa, betapa manis itu. Boleh kita ada kata itulah lagu di mana Amazing Grace ditulis oleh Inggris John Newton. Sebenarnya apabila dia masih kecil, dia masih remaja, dia dilatih sebagai kapten kapal hamba. Newton berubah menjadi Kristian setelah bertemu Tuhan. Perubahan dalam kehidupan Newton adalah radikal. Bukan saja dia menjadi seorang patri, dia menjadi seorang aktivis keadilan sosial, sebab dia menggalakkan William Wilberforce, di mana seorang ahli parlimen di Britain yang berjuang untuk menghapuskan perdagangan hamba di England. Ibu Newton adalah seorang Kristian, mengajar Alkitab sebagai seorang apabila dia masih muda. Dia mengajar John Newton, tetapi ketika umur 7, ibunya meninggal dunia, dan pada usia 11 dia meninggalkan sekolah dan mulai mengambil pelayanan dengan bapanya, Kapten Tentera Laut Sangat. Dia menghabiskan masa remaja di laut sehingga dia terpaksa menyertai Angkatan Laut Diraja pada tahun 1744. Sebagai seorang pemberontak muda yang akhirnya meninggalkan Tentera Laut Diraja dan dilepaskan ke kapal dagang hamba, dia diri menjadi seorang yang berdosa, membuat perdagangan hamba sampai 1 setengah. Dia juga dijual sebagai hamba, tetapi diselamatkan balik oleh bapaknya. John Newton amat dipengaruhi oleh pengasas Methodism, yaitu John Wesley, Charles Wesley, dan George Whitefield. Pada tahun 1779, bersama penyair William Gower, Newton menerbitkan 280 pujian dalam pujian Oni yang terkenal, Amazing Grace, sehingga meninggal dunia pada tahun 82.
Saudara-saudari, seorang yang dipanggil oleh Tuhan, secara umum dia memang menyadari dan menghargai darah Yesus Kristus yang dialih dunia. Dia bersyukur akan keselamatan yang dibuat oleh Tuhan Yesus. Kita kata kita seorang kedai yang digunakan oleh Tuhan sebab kita tahu jiwa kita memang begitu erti kalau saya mengutamakan Tuhan Yesus Kristus. Sebab Tuhan Yesus Kristus sudah mati untuk saya di atas sana. Kedua, bagi mereka yang ingin mengikuti Tuhan, mau melayani Tuhan seperti kedai yang digunakan oleh Tuhan, adalah mereka lapar dan dahaga akan Tuhan dan firman Tuhan. Kalau kita memang kita mau ikut Tuhan, hati kita, jiwa kita macam lapar, macam begitu dahaga akan Tuhan. Kita begitu ingin mau akan firman Tuhan, begitu ingin berdoa akan Tuhan. Ketiga, mereka mempunyai beban yang dalam pada jiwa manusia yang belum ketahui Yesus Kristus. Kita tahu hanya satu tempat yang mereka boleh pergi, yaitu di dalam binasa. Dan mereka juga yang dipanggil oleh Tuhan ada karunia diberikan oleh Tuhan sama ada untuk berkhotbah Injil. Maka mereka akan mengembangkan atau mentaksir kita. Jadi di antara jemaat kita saya lihat ada ciri-ciri. Dan juga mereka berjalan dengan sangat berhati-hati. Seperti Paulus kata, lebih baik mati daripada membiarkan kemegahan menjadi sia-sia. Maka tiap-tiap hari mereka ini hidup demi Kristus. Dan juga mereka adalah melihat Kristus dalam mereka dalam semua aspek. Bukan hanya dalam gereja, tetapi dalam pemikiran, dalam perkataan, dalam perbuatan. Mereka mau menunjukkan bahwa mereka mau belajar daripada Tuhan Kristus dan bukan daripada dunia. Saya begitu dipengaruhi, saya begitu hati saya begitu sentuh apabila saya menampak seorang dari Indo, seorang paturi dari Indo. Di antara kita banyak datang dari Indo, betul? Hari ini saya cakap satu lagi, Patung dari Indo. Tahu Patung Indo adalah Reform Evangelical Church. Reverend Stephen Tong yang kita terkenal di antara gereja Cina selain daripada Indo, sebenarnya dia adalah satu penginjil yang terkenal di antara gereja orang Cina. Reverend Stephen Tong, tahun dia dilahirkan adalah tahun Malaya Merdeka 1957. Dia melayani Tuhan pada tahun 18. Sampai hari ini, kalau saya tidak silap, lebih kurang dia sudah berapa tahun sekarang? Bukan dia 95, dia sudah melayani Tuhan lama sudah. Mungkin tahun 1997 dia start melayani Tuhan. Mungkin dia lebih awal. Sekarang dia sudah 85 tahun. Jadi hari kemerdekaan itu untuk melayani itu hari mulai dia melayani. Di dalam 67 tahun dia melayani Tuhan. Dia kata kalau saya melayani Tuhan, saya membawa orang percaya Kristus, menggalakkan orang menjadi patri. Bukanlah saya, tetapi Tuhanlah yang menggunakan saya. Dia sebenarnya tidak, dia pada awal tahun dia sendiri sudah pandai berniaga, tetapi dia begitu rela menjadi seekor anak kedai. Jadi dia sentiasa mengirim kita menyanyi lagu itu, saya rela menjadi seorang anak kedai. Saudara-saudari, di mana sekarang kita lihat dia ada 4 anak dan anak lelaki yang tunggal itu juga patri, juga PhD holder dan juga macam principal untuk satu institut gereja.
yang mengajar pendidikan universiti. Saya sentuh hati sebab dia begitu rela, bukan 1 tahun, bukan 10 tahun, bukan 20 tahun, tapi 60 tahun, 70 tahun. Sejiwa dia mau melayani Tuhan. Bukan yang mutlak, yang pun ada mungkin aspek yang tidak begitu perlu majukan, tetapi saya fikir sudah boleh menjadi contoh yang hidup itu baik, yang melalui kehidupan yang suci, yang menginginkan diri sendiri lebih rupa kepada Kristus. Mana ada orang yang mutlak, termasuk atau tidak mutlak, tapi dia mempusatkan Kristus, itulah menjadi contoh. Oleh kerana Tuhan telah memilih, dia akan bertanggung jawab untuk keperluan masa depan kita. Kalau kamu ikut jalan Tuhan, tidak semestinya ikut jalan Tuhan itu maksudnya sepenuh masa melayani Tuhan lah. Di konteks Bishop kata itu dalam full time itu sepenuh masa Tuhan akan mengikat kehidupan untuk kita. Sebab dahulu kalau mereka menjadi pastor susah, memang sedikit gaji. Sekarang sudah banyak ubah. Kalau kita ikut jalan Tuhan, macam di antara kamu memang baik dan jujur, kita sentiasa mengikut jalan pintu hadapan, bukan pintu belakang. Pintu hadapan lebih senang, namun pintu belakang lebih senang. Belakang ataupun hadapan, belakang lebih senang, betul. Tapi kita kata tidak mau. Saya mau ikut hadapan. Sebab saya anak kita ditunggang oleh Tuhan. Saya ikut Tuhan, maka saya mungkin ada susah. Tapi Tuhan akan menyediakan keperluan masa depan. Puji Tuhan, syukur Tuhan. Kita mesti ada keberanian untuk ikut Tuhan. Ada keberanian tidak berbohong. Ada satu keberanian untuk mengikut Tuhan. Keberanian ini barulah kita simpan muka diri. Simpan muka. Ada banyak masa kita dipengaruhi orang banyak, orang umum. Tapi kita perlu disentuh hati oleh Tuhan. Memilihlah jalan sebagai seorang anak kedel yang ditunggang oleh Tuhan. Saudara-saudara dalam Yesus Kristus, apakah panggilan Tuhan dalam jiwa? Panggilan Tuhan mungkin membuat kue, lagi melayani Tuhan, menginjil kepada tauhid-tauhid yang kita ketahui. Mungkin Tuhan panggil kita menjadi seorang ahli kerja di dalam kilang, demi memuliakan Tuhan, begitu tanggung jawab. Panggilan Tuhan mungkin menjadi seorang guru yang begitu penuh dengan kasih, menjadi penggal. Penggal Tuhan mungkin menjadi ibu sepenuh masa, istri sepenuh masa, ibu rumah tangga sepenuh masa demi menjaga anak, mentaati Tuhan, mentakuti Tuhan. Saudara-saudari, kita bukan hanya hendak pasti apa sebenarnya panggilan Tuhan, tetapi kita hendak membangunkan panggilan kita. Maksudnya, apabila kita bertekad untuk melayani Tuhan, seperti saya mau melayani Tuhan pada tahun 14. Reverend Xiao Zhao, tahu Reverend Xiao Zhao di Sabah. Dia datang kepada May Methodist Church. 14 tahun, maksudnya adalah tahun 1990. Saya menyertai ibadah itu. Hati saya disentuh. Begitu besar karunia Tuhan Yesus Kristus mati di atas salib. Kebangkitan Yesus Kristus penuh dengan daya. Dan saya bertekad, Tuhan gunakan jiwa saya demi penginjilan. Dan pada umur 21, saya cakap lagi kepada Tuhan, saya mau ikut Tuhan. Itu lebih kurang umur 21, 2 tahun itu saya bertekad untuk melayani Tuhan. Dan pada tahun 32,
apabila saya tahun umur 32, saya belajar biologi. Dan selepas itu, apabila saya mau belajar biologi, saya kata, saya mau menjadi satu penginjil di dalam gereja. Dan juga Tuhan gunakan saya boleh melayani Tuhan di masyarakat. Maka saya mulai saya belajar biologi dulu di Taipei, Reform Biological Seminary Taipei dari tahun 2008 sampai 2012. Selepas itu saya ada peluang untuk buat church planting. Maksudnya kita kerja sepenuh masa dalam gereja, dan juga kita menjadi pastor full time. Selepas itu kita kawin, betul? Dan selepas itu kita seterusnya kita ada volunteer, ada sukarela punya pastor, ada menjadi full time dan pastor. Sekarang saya menjadi part time dan pastor. Tidak kiranya full time, ya part time, ya sukarela itu, tetapi adalah segenap hati, sekarang itu. Dan Reverend Dr. Ho Han ini satu patri yang begitu terkenal di Semenanjung, khasnya di antara gereja Metodis Cina. Dia adalah former pastor, senior pastor untuk Mega Church, Methodist Church di Semenanjung, Malaysia. Dia pernah catat satu perkataan kepada kita dalam camp pastor, membangunkan panggilan, developing your calling. Pada awalnya mungkin Tuhan menghitung hati kamu menjadi rumah tangga, seorang ibu rumah tangga yang begitu kasih kepada anak. Dalam proses developing calling, membangunkan panggilan kamu sudah lihat, saya bukan saja boleh menjaga anak saya sendiri, dan saya pun juga boleh menjaga dalam anak sekolah mingguan. Mungkin itu adalah proses developing your calling. Maka saya rasa mau bukan menjadi saja penginjil dalam gereja. Saya juga bertekad semasa saya masuk ke dalam seminari, saya bertekad untuk menjadi satu pastor yang ada pengaruh dalam masyarakat demi kemuliaan Tuhan. Dan saya sedang dalam proses membuat persediaan bagaimana saya boleh diguna oleh Tuhan. Setiap orang berbeza, setiap individu adalah istimewa. Tetapi marilah kita melayani. Kalau Tuhan panggil kita langkah pertama, buat ini, tidak buat ini. Mengimpas balik beberapa tahun kebagalangan ini. Sejak 2008, lepasan saya punya ijazah pertama, saya pergi Taiwan, balik Malaysia lebih kurang 8-9 tahun. Saya mengimpah balik bagaimana Tuhan menggunakan jiwa saya lebih. Apabila saya ingin lebih digunakan oleh Tuhan, apabila kita lebih ingin ditunggang oleh Tuhan, maka Tuhan akan menggunakan jiwa kita. Jadi beberapa gereja saya melayani, saya mendapati selepas saya tinggal, ada yang kita layani, mereka ada di antara mereka, Tuhan seluruh hati mereka menjadi Kristen. Ada di antara mereka telefon kepada saya, contoh aku wah saya pastor saya beritahu saya dibaptiskan sudah. Ada yang memberitahu saya melalui Facebook, itu messages. Terima kasih pastor sebab kamu masa itu menunjuk pada saya. Sekarang saya juga pun baptis. Ada melalui saudara mara kata kepada istri saya, terima kasih ya sebab kamu melayani. Mama saya terima Yesus dan sekarang dibaptiskan. Terima kasih ya. Apa yang saya tunjukkan ialah sebenarnya apabila kita rela digunakan oleh Tuhan, Tuhan mengingat itu, Tuhan berkati. Semua buah kemuliaan terus adalah Tuhan. Tetapi kita kira jiwa kita itu makna penuh dengan rezeki. Saudara-saudari, marilah kita bangunkan kita punya panggilan.
kesaksian Tuhan Yesus Kristus yang agung. Lalu kita perlulah rendah hati. Banyak orang membenarkan jumpa di atas jalan, sementara yang lain menggerak ranting-ranting pokok lalu menyerahkan di jalan. Maksudnya apabila Yesus itu masuk ke dalam Yerusalem, setiap orang macam begitu gembira. Tetapi populariti begitu kenal hanya secara awalan saja. Alu-alu itu macam tidak kekal, macam sekejap saja. Hari Ahad, mereka begitu gembira, begitu gembira lihat Yesus itu masuk. Tapi hari Kamis Yesus itu ditangkap. Hari Jumat dia disalib. Tidak heran dalam Injil Matius dikatakan bahawa ketika Tuhan Yesus memasuki tempat Yerusalem, orang banyak yang sangat besar jumlahnya menghambarkan pakaiannya di jalan. Ada pula yang memotong ranting-ranting dari pohon-pohon dan menyebarkan di jalan. Sekarang kita tidak ada macam hanya inilah tidak ada pameran, tidak ada pameran, kita tidak ada pokok-pokok. Kita lihat itu Dewan Gereja ada. Kita lihat Yesus Kristus begitu dialu-alukan. Ayat 9, orang ramai yang berjalan di hadapan dan yang mengikuti belakang Yesus pula berseru-seru, pujilah Anak Daud, diberkatilah Dia yang datang dengan nama Tuhan, pujilah Allah. Kita jaga raya juga tidak menunjukkan bahawa kita bertindak memainkan peranan simbolik pada saat kemenangan memasuki kota. Nabi hanya menyebut anak kedai itu sebagai kedai. Di sini kita lihat Yesus Kristus yang masuk ke Yerusalem. Orang ramai di jalan begitu gembira memuliakan Tuhan. Okey. Dan selepas itu apabila Yesus masuk ke Yerusalem, seluruh kota menjadi gembira. Orang yang bertanya, siapakah dia? Dialah Yesus Nabi Nazaret di Galilea. Jawab orang ramai yang mengiringi Yesus. Sebenarnya di sini Yesus itu hanya ingin menunjukkan Yesus sebagai Mesias yang dibuatkan oleh Nabi Nazaret. Penggunaan kedai oleh Yesus masuk ke Yerusalem adalah menggambarkan karakter Raja Israel yang dinanti-nantikan tersebut, yaitu Raja yang bukan membawa perang tetapi membawa damai. Hal disebabkan pada waktu itu ketika bangsa Israel dijajahi oleh bangsa Romawi, muncullah kaum Jeruk yang percaya Sang Mesias datang untuk melawan bangsa Romawi. Akan tetapi hal tersebut disangka Yesus sendiri dengan mendunggang kedai untuk menunjukkan, saya bukan datang untuk perang, saya datang untuk kedamaian. Dan guna anak kedai, maksud yang mau untuk menunjukkan diri sendiri untuk kedamaian. Dia bukan untuk memberitahu saya macam kemenangan, kuda macam kemenangan dalam masuk kota. Dia hanya untuk menunjukkan dia hendak memberi kedamaian kepada kita. Dan akhirnya kita lihat ramai orang begitu alu-alukan kedatangan Yesus Kristus. Tetapi tidak lama lagi Yesus itu disalibkan di atas salib. Bishop Emeritus Bishop Gereja Methodist Malaysia, Dr. Bishop Emeritus Dr. Peter Chosenji, dia kata, menimpas kembali kehidupan pastoral di Malaysia selama lebih daripada 30 tahun. Saya juga pernah mengalami belasan yang sama seperti yang dialami oleh Tuhan Yesus semasa dia hidup. Orang yang makan semeja dengan saya pun mentendang saya. Walau bagaimanapun saya masih yakin bahwa kerana Tuhan telah memanggil saya, Dia akan bertanggung jawab sampai akhir. Saudara-saudari, Yesus Kristus dia masuk, dia menggunakan anak kedai bukan untuk menunjukkan kemenangan,
tetapi untuk menunjukkan pendamaian yang Yesus Kristus akan sempurna dalam atas salib dan hari ketiga bangkit daripada mati. Saudara, saat ini kita diagakkan panggilan. Apakah panggilan Tuhan untuk jiwa? Mungkin di antara kamu dipanggil Tuhan, melayani Tuhan sebagai komuniti, melawat, menginjil, mengambil berat kepada lebih banyak orang. Panggilkan saya alamilah menjadi seekor anak kedal yang digunakan oleh Tuhan untuk mematuhi, untuk menjadi seorang yang taat kepada Tuhan Yesus Kristus, mau bersaksi kepada Tuhan Yesus Kristus. Saudara-saudari di antara kamu, mungkin kita bersedia untuk mesertai kelompok kecil, persekutuan ibu, supaya kita dilengkapi, supaya kita disediakan demi melayani Tuhan di keluarga kita, di kerjaya kita, di apa-apa tempat yang kita pergi. Ada yang untuk melayani cucu sendiri demi kemuliaan Tuhan, demi untuk menunjukkan kasih Yesus Kristus. Saudara-saudara, kita membuat sesuatu demi membesarkan Kristus Yesus, demi memuliakan Tuhan, menjadi seperti seekor kedai yang digunakan oleh Kristus Yesus. Saya ingin menjadi seekor kedai, anak kedai, taat kepada Tuhan Kristus, menjadi saksi kepada Tuhan, di mana walaupun kita dihadapi, tetapi kita ada kemuliaan yang selamanya. Mari kita berdoa bersama. Oh Tuhan Bapa di surga, kita berdoa supaya kita dengan kerja Roh Kudus lebih merenungi firman-Mu dengan lebih dalam, supaya kedai anak yang ditunggang oleh Tuhan Yesus Kristus itu boleh menjadi contoh untuk jiwa kita. Mari semua jemaat menjadi kedai yang ditunggang oleh Tuhan, di mana jiwa kita, termasuk kerjanya, termasuk tanggung jawab sebagai ibu bapa, sebagai datuk nenek. Oh Tuhan, bukan dengan daya dan pengetahuan diri, tetapi dengan firman, dengan daya, supaya kita boleh mendekati Tuhan melalui doa, Alkitab, persekutuan, penginjilan, pemulihan. Kita lebih dekat dengan Tuhan, supaya jiwa kita merasai sendiri disentuh oleh Tuhan. Kita mempunyai kehidupan yang limpah. Oh Tuhan, bantulah kita selesaikan masalah adapun di mana kita hidup dengan begitu berat. Tapi dengan terang Tuhan, kita akan diberkati. Oh Tuhan, dalam minggu ini melanjutkan Jumat Agung, oh Tuhan, saya berdoa supaya semua jemaat lebih dekat dengan Tuhan, lebih dekat dengan salib Kristus Yesus, supaya jiwa kita dikuduskan, jiwa kita digunakan oleh Tuhan menjadi berkat kepada lebih banyak. Oh Tuhan, bimbinglah kita. Dengan nama Kristus Yesus kita berdoa. Amin. Dipersilakan baca. Terima kasih. Responi firman Tuhan yang baru dikongsikan. Mari kita berdiri dan melakukan doa yang pasti. Aku percaya kepada Allah, Bapa yang Maha Kuasa, Hadir langit dan bumi, dan kepada Yesus Kristus, Anaknya yang tunggal, Tuhan kita, yang dikandung daripada Roh Kudus, lahir dari anak darah Maria, yang menderita sengsara di bawah pemerintahan Pontius Pilatus, disalibkan, mati, dikuburkan, turun ke dalam kerajaan maut, pada hari yang ketiga bangkit pula dari antara orang mati, naik ke surga, duduk di sebelah kanan Allah Bapa yang Maha Kuasa, dan dari sana Dia akan datang untuk menghakimi orang yang hidup dan yang mati. Aku percaya kepada Roh Kudus, gereja yang kudus dan am, persekutuan Roh Kudus, pengampunan dosa, kebangkitan tubuh, dan hidup yang kekal. Amin. Kita silakan duduk. Sekarang mari kita nyanyi lagu Terima Kasih Tuhan untuk menerima uang persembahan kita. Kita mempersembahkan uang dengan hati bersukarela dan sebagai tanda bersyukuran kepada Tuhan Allah.
kita berdiri. Saudara-saudari dalam Yesus Kristus, kita mengalu-alukan kedatangan-Mu. Mau semoga Tuhan berkati. Minggu depan hari kebangkitan adalah hari di mana kita boleh menjemput lebih banyak lagi kita kawan datang untuk pelayanan kebangkitan Kristus Yesus. Mari kita lihat, ini adalah di mana ditunjukkan kehadiran kita dan juga uang persembahan. Oke, seterusnya pada hari ini jam 2:30 kita ada minggu sekolah. Kemarin pengurus pengetua kita Xiaofang dan juga guru Pager ada melawat sebagian keluarga dan mereka mau melawat semua keluarga demi menghantar bahan dan juga mengambil berat terhadap sekolah murid kita. Oke, dan pada malam ini jam 8 sampai 9 kali pertama saya mengetuai kelas kita daerah barat kita. Saya ada 4 kali dalam bulan ini dan bulan seterusnya. Bab ini yang saya akan ketuai adalah bab 7 dan 2 minggu lagi bab 8 dan bulan hadapan 9 dan 10. Kuis itu sudah kita kasih. Ada satu jemaat yang antara kita ada sertai. Kalau kamu mau boleh sertai dan Jun akan diberikan lagi. Pada minggu Kamis yang akan datang, saya fikir ini adalah satu kebaktian yang istimewa sebab saya fikir tidak banyak kali kita ada gabungan jemaat bahasa Malaysia dan jemaat bahasa Cina dengan menggunakan 2 bahasa. Saya fikir ini mungkin kali pertama ataupun sudah banyak kali sudah guna 2 bahasa gereja bersyongkap. Mungkin tidak banyak kali perjamuan penahan. Oke. Ini kali untuk tahun ini kali pertama. Jadi kita paling-paling kita datang bersama. Sebab ini ada guna bahasa Malaysia dan bahasa Cina, 2 jenis bahasa. Untuk hari Kamis di Swiss Brandon dia berkhotbah dan juga ada penterjemah. Dan Jumaat ini jam 3 kita Reverend Wong akan berkhotbah, saya akan menerjemahkannya. Jadi ini 2 sesi kebaktian yang begitu makna. Saya harap jemaat semua datang. Sebab kalau kita tidak datang, tidak guna kita menggunakan bahasa Malaysia. Betul? Itu guna bahasa Cina sudah. Tapi kita mempentingkan jemaat bahasa Malaysia. Reverend Wong begitu mempentingkan jemaat kita. Jadi mari kita bukan kita datang saja. Kita bawa lebih banyak jemaat. Beritahu mereka, wah, kali ini kita gabung dengan jemaat Chinese section. Jadi hari Kamis, hari Jumat, saya harap semua di sini datang dan lagi yang belum datang semua datang. Boleh? Boleh. Ini ya adalah satu minggu yang begitu bermakna untuk Kristiani. Untuk ini tadi. Jadi minggu Jumat ini tidak ada malah tidak ada kelompok kecil sudah. Sebab 2 sesi sudah saya menggunakan. Seterusnya. Untuk minggu depan, saudara Chin Ki Chiu Aman Chiu menjadi pengacara, pemimpin pujian Yulian, pemain piano Anthony, penyembuh jemaah Li Chiu, saudari Vina Bo, Chin Zheng Yu untuk multimedia dan juga Liu Suklin untuk persembahan bunga. Oke. Seterusnya marilah kita sama-sama berdiri demi doa penjagaan visi. Bapa Sukawi, kami berterima kasih atas peranan misioneri Johnny Chan yang tekun dan berani, dan kami yang ikhlas berdoa kepadamu untuknya. Engkau berkata, marilah kepadaku,
Hai kamu semua yang telah lelah kerana memikul beban yang berat, aku akan membebaskan kamu daripada beban kamu. Missionary Journey sibuk dengan penginjaran, pengajaran dan peranan kelak buku kanak-kanak yang perlu menguruskan rutin, senaman dan saat tentunya dengan engkau untuk mengekalkan hidupan yang seimbang. Mohon engkau melancarkan pelayanannya apabila Injil dikeluarkan oleh dia, belajar di pusat dan kanak dikerak buku akan mengulangi dan mempercaya engkau. Semoga engkau menambah bilangan jemaat gereja di Indochina dengan orang yang diselamatkan olehmu. Dalam nama Yesus Kristus kita berdoa. Amin. Sekarang mari kita bersama-sama berdoa berkat. Oh Tuhan, saya berdoa supaya Tuhan Allah berkat dengan berlimpah-limpah dari surga, menguatkan banting ke semua jemaat rohnya. Semua Kristus tinggal di hati semua jemaat kerana percaya dalam Kristus Yesus. Saya berdoa supaya semua jemaat penguatan mereka berakalkan dan berdasarkan kasih. Dengan demikian jemaat bersama-sama umat Allah dapat sungguh-sungguh memahami betapa luas dan panjang serta betapa tinggi dan dalam kasih Kristus yang dengan akal manusia tidak dapat difahami sedalam-dalam. Semoga Tuhan memberkati ke semua jemaat mengenal kasih Kristus sehingga kasih memboleh sibaku dan kuasa Allah yang bekerja dalam diri kita. Allah dapat melakukan perkara yang jauh lebih banyak daripada yang jemaat kita minta atau fikirkan. Hendaklah Allah dimudahkan selama-lamanya di kalangan jemaat melalui Kristus Yesus. Amin. Sampai jumpa minggu akan datang. Terima kasih.